Ég held að skótin sé ekki turbo þannig að það gefur aðeins smá betri möguleika yfir á Hafstein. Þið sjáu það að þessi er vinkstað á hann. Thank you.
Það þarf að vera standa klárur á því að mæta og opina fyrir 16 metra hættur um bóttibílar og fyrir ég að það Sveinn Elías